Ke uzaho hitako uza video mandehandeha agny tsy hitako zaza raiky fa hitan'olo jiaby. Le video makasika efa labanany nangalatra vato, labanany shefokontany jiaby ny Maloeny a Dar es Salaam Ajamanjary ny dirseny labanany. Ho anarô le mpivolagna afaka nomaly zy magnangy araiky igny fo. Niany ty fa nisy lelahy aroy. Za tsy tagny ndraiky edy za tsy nahera nandalo tô fa matô narô volagna zegny tô raha hitanarô. Fa raha mahagaga zao nagnino ma tsy ny filmenarô raha jiaby nandalo. Adala ma olo jiaby naheraka Madagasikara zay raha tatra ny filmegny, zay raha tatra ny filmegny. Adala zegny rô ny film aby nagnaboaka preuve igny. O solotegna candidat fulany nangalatra vato. Ha? Ishe fokontany araiky teo igny koragna dijy raiky faro igny. Ha? Olo fa avy antragno mikaiky zao. Ha chefa zay tsy mboany chef fokontany tamtany karazegny ny fide zay no roasigninody. Nagnino ma rô olo tsy nagnano karaha matoevavay tsy ako tafenerivo tsy ako taia. Izy navy amin'ny bureau pokotany agnaragna nany fa nisoratra fa nifidy ndraiky signatira tsy signatira anazy. Izy tsy nody fa izy nambigny journaliste izy miambigny olo ny film izy nagnambara aty ny volagny. Ke nagnino mi rô olo aby volagninao tsy ny dokoteo rô tsy miambigny teo niambigny journaliste i. Atsika nos be amin'ny journaliste tsy ako misy sivy, tsy ako misy folo, tsy ako misy rompolo. Ha? Nagnino rô tsy niambigny journaliste? Nagnino rô tsy nagnano tam telefone rô live direct naboaka magneran'ny nosy be. Nagnino tsy ny filmegny fa zegny raha nisy atsika eto mitady mangarahara. Atsika eto tsy mipusha goza mila raha mangarahara. Ha? Nagnino malegny olo tatra niboaka sary tam Facebook tato fa iro olo ni raha labanany hoanarô zegny tsy vo filmanarô tsy niboaka Facebook. Tsy azoko mihitsy baka. Tsy azoko za mezanarô fagnazavagna fa tsy azoko. Ino zegny ni hantony? Tsy nisy film anarô misy preuve zegny se fokotany afaka mela bale izy koa raha zegny nisy tokony filmenarô tsara magnino zo chefu anarô magnotany magnino chefu film anarô fa mandeha na somary flou téléphone narô io regny vahoaka fo nagnino zegny tsy ny filmenarô nagnino tsy naboaka anarô preuve nagnerany Madagasikara jiaby le nisy pépin nisy nino jiaby hitatsika tam film tagnatin'ny réseaux sociaux. Nagnino fo zegny sa ni fen la banane koa zegny réseau jiaby tanos beto tsy mahazo film maratony zay bokany fazahoako izy zegny ni fen la banane fek réseau jiaby tanos beto tsy mboany la banane zegny ni film raha jiaby tokony atony magnangy fo afaka nomaly zao niany fa nisy lelahy aroy anarô koa nahaby voky vola volagna anarô zay aty ni fegny vola i volagny eto karaha tsotra karaha place naka za tsy masaky. Fa izy koa raha niagnanarô marigna tokony filmenarô karaha ataonarô nampi film olo mikoragna esanarô zao nagnaboanarô izy niany ty tokony tamin'ny androny fifidianagna anarô tsy niala tam bureau de vote teo anarô nitsangana teo satria mitadiny marigna atsika eto tokony tsangana tam bureau de vote teo anarô zay tsy ala eto zay tsy nazo nifidy zay tsy mboa chef fokotany ifidy aminaka karaha tsy marigna aminaka ke chef fokotany fo mizaha listy olo jiaby avy eo miverifie agnaragna nany amin'ny carte fifidianagna amin'ny carte d'identité nany mamaky io izy misigné. Donc tsy maintsy hitanao agnaragnanao miranty mba volia mavanda araka mba mavanda ataova agnaty ranomasy agny fa za atao tety ataova agnaty rano ataova dobo vato alivegna tsara igny fa io mihefogny fo za baka mahita video misirikile ao fa la banane nangalatra vato la banane nagnefa olo nagnino tsy ny filmegny rô olo magnerantany Madagasikara jiaby le olo nangala bato jiaby hitatsika tato lesolo tegna n'olo nangala bato jiaby hitatsika tato nagnino koa ma tsy ny filmegny l'olo la banane io tsara jesosy la banane tsara zagnahary nagnino tsy ny filmentsika naboaka tato fa fifidianagna fa vita fa firy jour io amizay volagna ala banane nangalatra vato ala banane nagnefa fokotany nagnino tsy ny filmegny le preuve aboahanarô zegny raha tadiavin'ny vahoaka boa présent fa nambano fifidianagna ampody oza taminarô ivolagna zegny nambarako anarô volagna zegny matô zany volagna zay baka ho antony ke ai amizay zegny preuve narô anarô le nahita fa la banane ty nangalatra vato la banane ty nagnirika olo ny nagnano magoy où est le preuve narô boaha ke zegny edy baka oza ino zegny déjà baka bureau de vote tsy anjikizikeny chef fokontany déjà de 1 satria bureau de vote ro pihambigny ao fondro manjikizika fa tsy chef fokontany tsisy idirany chef fokontany feky bureau de vote tsisy idirany chef fokontany bureau de vote
ke nagnino ma tsy nifilmegny direct ro igny tio naboaka handran zigny karaha nagneran Madagasikara naboaka zay fo naradavako eto misy preuve anaro aboabaka preuve naro partager mes réseaux sociaux tio ela habraha zegny fa anaro zegny vahoaka zao zanaro volagna naro mavandy fo mety raison naro mety raha niaigna naro zegny za tsy contre mety raha nisy tao marigny zegny satria Madagasikara tananany magoy fa aia zegny preuve naro karaha ataon'olo jiaby nagnaboaka preuve igny aboaka boka preuve naro avy amy public eto baka hitanao fa ty marigny mbalo da ataotsika zegny mangaraharako ny raha eto fa anaro magnano vidéo fa ambadika agny mankaratsy la banane ambanja la banane digo la banane ambilobe allo zegny haboaka atsika le vidéo ndro chef Fokotany zegny volan chef Fokotany ity liste tsaos tanagna zegny fulany zegny ko anao fulany mody tsy mahazo mifidy zegny ataon chef Fokotany izy anao tsisy raha tokony diran chef Fokotany amy bureau de vote ery tsisy raha tokony dirany ninany fa vita ke nagnino tsy nifilme naro tsy naboaka naro vahoaka gasy jiaby fa ty hoe la abiasan'ny la banane magoy nany hitany gasy jiaby nagneragna Nosy Be nagnerany Madagasikara nagnino tsy naboaka naro preuve naro zaho za tsy mifamatra mety mari raha volagninaro fa zay meza preuve tsy eto preuve mikoragna ameza preuve aboahanaro preuve hoe fa nagnano magoy la banane iro olo ni raha iny jiaby io aboahanaro na ie filma maro témoignage tamin'ny andro fidianagna tata solo tegna fulany ala bato ni kontegna nagnano hoe aby carte électorale jiaby tamindreo nagnino anaro Nosy Be tsy nagnaboaka zegny fa firy jour vitany fifidianagna anaro magnasara fa nangala bato izy nagniraka fulany nagnino vo zo anaro miafatrafatra nagnino tsy nambara tamin'ny andra zegny docteur après la mort hatria nivolagna tamiziny ndraiky nivolagna zao miragna fo boka tsisy varany nagnino tsy nivolagna tamin'ny andro fifidianagna igny iro olo aby nirosy chef Fokotany ho anaro tsy nazo nifidy zegny nagnino ro tsy nirevolte ny docteur ni filmendro zay ela ny fagnahy zay tia tsy mahazo mifidy zay mba nagnino tsy docteur ro olo ny filmegny naboaka nagnerantany ke ko aminaka naro mavandy ko aminaka naro voky vola amin'olo magnefa naro agny hoana naro tsara ndraiky mivola fa naro fa pare ady amin'ny Nosy Be ray manontolo fa mbarako anaro sandra satria raha nataon'ny Nosy Be ary Nosy Be ke naro zay fa vogny hiady ara naro zegny hagnaratsy bureau de vote Dar es Salaam Ambatoloka Javanjary or que agnitsy point fort la banane hors de ville satria izy hors de ville ni tiren'olo jiaby ro mety tireny vozony olo anao zao mahay raha ataon'olo agnatin'ny isoloir ao tsisy olo mahay raha ataon'olo agnatin'ny isoloir tsisy olo mahay vato alatsany izy magnano izy fo ni tireny karaha akory ro ni goezy ni kindeny zegny ro satria fa misy GPS amy tendandro ko fa tsy magnaga fa tireny fo raha igny fa misery raha igny ko laha mba ivolan-draha avadibadiky mpitony lela uza avadiky boko mivolagna karaha fa be nareo olo mivolagna aby tsisy tseky nareo olo mivolagna aby ataovanareo preuve à l'appui anareo koa fa mivolagna ataova preuve à l'appui zavanako tsy famatra nety nisy taony magoy nety nisy za tsy tagny za tsy nera tagny fa za mitsara amle fahitako izy baka lavitra ty fo ke aboanareo preuve nareo midémissionné nareo ka aboanareo ny preuve nareo tsaratsara nareo non izy koa fa midi nandeha nitety saly président Fokotany nandeha nivolagna agnisan'ny nidirany saly sisy nisy zato izy nivolagna izy nivolagna fa baseke izy koa fa olo tsy agnatin'ny boky ty afa-tsy resigny nazovy izy nazovy ataova madio mandeha ara-dalagna amizay raha ty zegny izy président Fokotany Jamanjary tsy président de vote fa président Fokotany tsy adjoint madiniky hely zegny au contraire na adjoint aby mahinaka igny zavatra mampanahira de François Labanane tonga tany Dar es Salaam tany fidianana zavatra natao zany mibeko le olona jiaby tao izy mila mandany izy forcé ary mibeko le olona anazy izy mila mibeko olo agnaty membre de bureau de vote présidence tany zany mila beko hoe mila François Milany zay zay zavatra ny tsikatrineta izy zavatra ny François Labanane tamizay fotoagna zay taminy tonga ty tamin'ny teo izy tonga tary le zavatra zay zany mampanahirana sady mampalahelo ary zavatra misy koa zany izy tonga tary de lasa misy korotana rehefa maro
dia zegny ny tegna isan'ny mampalahelo. Dia aveo koa zay le zavatra natao président fokontany edy zany le olo afa agnatin'ny listy fifidianana dia asainy mody raha ohatra tsy mifidy Daoud na raha zegny izy fa mila olo mifidy François Labanane no asainy midriky agnatin'ny bureau de vote. Zay zegny zavatra tegna tsy karitrinetary sady mampalahelo zay zavatra zay ke ankapobeny zany ny bureau a Dar Salama rehetra tsisy tomombagna zany zavatra nisy tary ankapitaka fitaka baikobeko zay zavatra misy ao natao François Labanane sotra to superviseur atao Dar Salama zany zavatra tena nampalahelo tao dia zao aty avelany moa zany zay manara-masa aty avelany ny président Fokontany izy rery ihany no afaka mizaha le listre le olona amin'ny karapifidianana sy le bureau de vote afahan'le olona mandeha fidy. Président tany rery ihany no afaka mijery le listre ao amin'ny listin'olona andeha hifidy. Ny olona nefa voro maro be ary izy tsy manaiky mihitsy fa izy ihany no misavan'le izy ary rehefa natao le izy alefa efapolo ny karapanondro avorony dia rehefa aveo izy tonga dia mivolana timody le olona zany efa fatany mihitsy miendriky le olona hoe tsy ohatran'izao tonga dia alefany modiny betsaka farany kely anatin'ny efapolo iny raha farany misy olona folo fotsiny afaka mifity. Tena nampalahelo le izy ary nisy ara za tena nisy olo efa tonga any an-trano ny telefonina zay koa ny président hitanay tao ny anaranay fa zay nataony mody foana zay ozy nefa hitanay tao mihitsy le anarana nefa zay anisany hoe mandeha mody tena nampalahelo mihitsy le izy ny olona maro be lasa nody ny olona afaka nifidy tena vitsy dia vitsy zay tena zavatra fanamariana nisy tary mihitsy zay ny fanampon'izay koa zany dia ny zavatra nataon'ny candidat numéro 3 mitety ny bureau de vote izy miresaka amin'ny membre de bureau nazy tena mahita proof zany naka sary satria tsy tantiko tsony le nahitan'le zavatra nataony dia izy moa nalaiko sary iny efa proof mazava.